Syalom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, haha anggingku, songon i ma nang ibotongku, saluhutna ma hita tahe ruas ni HKBP tanpa terkecuali angka amang inang manang di dia pe na boi terjangkau channel nami on. Tapi marhasa ma hupasahat hami tu hita saluhutna. Angka amang inang, talehon ma jolo tingkinta satongkin laho mangguruhon ende parmingguonta di ari Minggu di tanggal 18 Januari 2026. Nuaeng masuk ma hita angka amang inang tu Minggu na paduahon dung Epipanias. Naung gabe mamora do hita di bagasan ibadah di na saluhutna. Dalam Dia kita menjadi kaya dalam segala hal, i ma topik ni minggunta angka amang inang. Tabuka ma buku endenta na parjolo taguruhon, sian nomor 12 ayat 1 sahat tu 2, ditamba ayat 2, rap ma dohot hami, 2R Boros Mamora. Rap ma hita mangguruhon angka amang inang. Dipuji rohaku do Jahowa Tuhanki, dohot pamarentahon do sude pambahenanmi. Huboto Ho do muallim na denggan sasude. Na paduahon, tabuka buku endenta nomor 72 ayat 1 ditamba 3, angka amang inang. Hehe ma hamu parbegu, asa tung tiur hamu. Ai nang bisar di ginjangmu do panondang ni hamu. Salpu do nuaeng bornginna, bisar do panondang i. Nunga ro hatoranganna tu saluhut jolma i. Sai malua ma hamu sian haholongonmu. Tauduti ma angka amang inang buku endenta 681 ayat 1 sahat tu 2. Ale Amang, asi roham di hau pardosaon. 127, holan ayat 2, angka amang inang. Na mangihut 221, Buku Pendeta, ayat 1 ditambah 7. 237 na mangihut. Na parpudi 706, ayat 1 dohot 2.